Salut les gars, c'est ma première vidéo. C'est ma première vidéo Roblox. Donc moi j'avais prévu de faire du 99 nuits dans la forêt. Alors, je vous préviens que je suis nouveau, j'ai pas beaucoup joué. Vas-y. Voilà. J'ai pas beaucoup joué à 99. Dites-moi en commentaire si vous voulez que je fasse un live, mais faut atteindre les 50 abonnés. Oui, vas-y. On va commencer à couper le bois. Voilà. Ah bah ils l'ont déjà fait. Alors, qu'est-ce que je fais? Je dois trouver de la nourriture. Quand tu vois bien que vous voyez bien que j'ai pas beaucoup de Robux. Mais je dis pas, s'il vous plaît. Voilà. SVP, me jugez pas comment je joue parce que je joue pas souvent 99 nuits dans la forêt. J'ai cherché du bois. Faut que je reste le plus possible. Voilà. Dites-moi aussi en commentaire quel genre de vidéo que vous voulez que je fasse. Genre style brainrot. D'ailleurs, je remercie tous les abonnés parce que j'ai commencé à créer ma communauté. Non, vraiment, Théma les gens. Ils savent vraiment pas jouer. Théma les gens. Non, la vérité, ils prennent un bois par une bûche par. Non, c'est pas abusé quand même. Wesh, il est là. Vas-y. Faut pas que je meure, je vais rester le plus de nuit possible. Alors. Oh, enfin quelqu'un.
Enfin, quelqu'un qui sait jouer. D'où je sais. J'aime les gens, genre les gens comme ça, ils savent jouer. Ah, les accusants spawn. Qu'est-ce qu'il veut lui? D'accord. Attends, je vais mettre ça là-bas. J'ai les chances là-bas. Non. J'avais même pas de chance là-bas. Je vous avais dit que j'étais nul. Je l'ai pris. Il veut coller. Un pied de lapin. Oh là là. T'es bloqué. Je vais voir ce que je peux faire. Piège de lapin. Là, je vais faire un piège de lapin. Désolé, mon téléphone il bug un peu. Ah oui, c'est vrai. Purée. Ça se fait pas. Il y a... Non. Il y a 5 loups. Non, la vérité, ça se fait pas. Restez avec moi. Quoi, l'autre, il a quitté? Non, vas-y. Vite. Comme j'ai vu, je suis Shadowban, donc j'espère que vous vous abonnerez. Je vais les prendre là. Ils sont partis. Il faut des bandages. Il faut des bandages. Il est où? Il est mort. Non, vas-y, je suis tout seul. Non, purée, il est là. C'est pas ce truc là-bas. Ah oui, c'est bon.
Mon star, il a poussé ou non? Ah ouais. Je prends tout ce qui est construit. C'est bon. Bon, maintenant, il faut que j'aille chercher des bandages. Rien là-dedans. C'est où ça? Voilà. Non! Oui? Non. Vas-y. J'ai déjà enlevé cette chose. J'ai enlevé ça. Non, vas-y. Tu diras que tu es faim. Vas-y. J'ai trouvé quelque chose. Il n'y a plus de carottes. Voilà. Mange. Bon les gars, je pense qu'on va arrêter cette vidéo. Je ferai une partie 2 dans pas longtemps. D'accord. Bah ciao ciao.